Oke teman-teman, kali ini saya mau cek kebocoran unit outdoor ya. Kondensernya ini saya berikan tekanan ya di kisaran nanti 500 PSI lah. Ini saya menggunakan kompresor bekas ya. Saya modif sedemikian rupa hingga bisa diaplikasikan. Karena kalau menggunakan nitrogen ya biayanya cukup mahal. Tapi di setiap tindakan apapun itu ada risikonya. Jadi harus diperhatikan jangan sampai nanti olinya ikut dibawa ke kondensor ya, oli yang dari kompresor tersebut.